Шимди без ана тіліне бағылы бір тезге жеземіз. Хана бақарық, кем олардан енді оғыр жевапны бережек. Бірінде суал. Туған тілім ибаресіне синоним тапыныз. Туған тілім не демек? Уч жевабы бар, хайсы доғыру оны мана сөйленіз. Ана тілім, халқара тіл, дүлбер тілім. Хайсы доғыру? Дүлбер тілім. Туған тілім дегенде біз не манада? Туған тілім. Туған тілім не демек? Туған тілім. Хайсы бірі доғыру бұнда жевап? Ана тілім. Ана тілім. Екінші жевап сөйлеймін, тоқтаңыз. Бірінші жевап. Ана тілім, екіншісі халқара тіл, дүлбер тілім. Халқара тіл. Туған тіл. Туған тіл. Дегенде, доғыру жевап? Халқара у международный назы. А туған тіл дегенде, біз не дейді? Туған тіл, родной язык. Ана тілі. Ана тілім әбет ақызы, машала, туған тіл, ана тілім демек. Туған тіл, ана тілім. Денеңіз, шынде мен сөйлежем сізе қазақша, сіз мана оның татарча тержімесін сөйлежеңіз. Много учеников тержімесіні тапыңыз, тоқта. Мен сізе шыне үш вариантыны берем. Біріншісі, пек чоқ талебелер, чоқ талебелер, чоқ талебе. Дамбірке сөйлем. Много учеников. Чоқ талебе. Чоқ талебе. Много учеников. Насын доғыру сөйле назы? Чоқ талебе. Чоқ талебе. Чоқ талебе доғыру. Үшінші сөйл. Хартанаға дан не дейміз? Хартанаға. Доғыныз бірді қажы. Мен үш вариантыны сөйлем. Чақча. Анай. Бита. Абла, хартанағадан не дейміз? Сөйле назы. Бита, бита. Машалла, менім жан-жағым. Эксі де доғыры сөйледі. Эм хатиджи, эм назы. Әнді мен сөйледі. Мороз созуның тержімесі. Мороз. Не демек? Бұз, хар, аяз. Хайсы бірі? Аяз. Аяз. Машалла, мороз. Аяз демек, машалла хатиджи. Көрдің менің балачықтан көрдіңіз, біздің балачықларымыз епсі. Жевапларын таппа өлі. Хатиджи. Сувух созуне антоним таппмақ керек. Меселі, антоним не демек? Сувух. Сувух созуне керек антоним таппмақ. Меселі, хара бияз. Хара. Сувух. Хал керек. Сувух сыджақ. Харши, анамда. Сыджах, доғыру. Сувух созуның сыджах. Бұлтикаран чықағыр әді сізе сіз чүнкі да. Туас үмейдет. Оны сізе қырыс. Бияс, сувух. Оны сізе жерің. Сөйлес, қырыс. Сонсы свечет, но не греет. Әні денеңіз мені, девам етеміз. Керекли созуны тап. Китап. Анақтары. Хапы. Білгі, чанта. Китап анақтары не демек? Китап анақтары. Китап анақтары. Чанта. Білгі демек, қызым. Китап анақтары. Білгі, білгі. Білгі. Оғырлы юллар олсын. Да, насыл айтмақ мүмкін? Бірді қажы. Геченіз қайыр. Сағылық ен барыныз. Бізді ұмытманыз. Қайасы. Йоқ. Сағылық нен барыңыз, машалла, машалла назлы. Девам етеміз. Он и вы и баресын тержімесі. О, ве біз, о, ве сіз, о, ве сен. О, ве сіз. О, ве сіз, машалла қызым. А да, білесіңдер. О, ве сіз. Тікаян түшінтен, әрші білесің, өлі қызым? Быть на седьмом небе, фразеологизм, манасы не. Быть на седьмом небе. Башыны таванға ұрмақ, башыны ашамақ, башыны көкке етмек. Башыны көкке етмек. Доғыру, машалла, назы қандан тәрлесің бұл ерші қызым. Машалла, жан-жағым менің, машалла. Епсі, машалла, епсі, яқшы біле, мен пек бейіндім. Аферин сізге. Енді шыны кім сізде ойжа? Мен!
Енді Әлмәзжің сізде өжем? Әлмәзжің өжем? Хатиже дан бітірмеді өжалықны, өле өзім? Тоқты дан Хатиже бітірмеді. Хатиженің мевзусы бітсе, сон сен олажан өжа. Анадын? Мұдан деймеді мен маз өжа. Сен дан олмадын өжа, добро өзім? Дай, а? Дан дерс бітмеді Хатиже. Дан дерс бітмеді Хатиже, өжаның дерсі дан бітмеді. Он үшін Әлмәзжің отыр динне. Әлмәз Талибе. Хатиже өжаның сөзіну яқшы динненіз. Яқшы? Бұшы сұрағанда еліні көтеріп сұраңыз. Хатиже өжа, мүлкін мен сұрайым. Хатиже өжа, бұшы оқыжамыз, езіжамыз, езілесім деп жамыз. Сүйін айтажамыз. Шын, машы, машы. Сұрайын ашқымаңыз, ерке шыйыр айтажақ ашқымаңыз. Хатиже. Хатиже. Кім бірінші шиырын айтажақ? Мен! Хатиже өжа қайсына кіме раз олажақ, о айтажақ. Кім шыны айтсын? Наслы татан. Татан, яш, наслы татайсын. Орта айт шықсын, гүзел дұрып айтсын, оля қызын? Насыл сыйыр айта адын. А сөзінен шиыр? Я мүлкін істеген шиыр айтсын. А арифы. Сен дедің шиыр тоқта, Хатиже, шиыр айтсын. Тоқта, қайсы шиыр айтажан, оғын мой әліфіні ләдіні сөйлі. Баар. Дейді көсел бұсар, чекке көлді ең бар. Ада үрдіп жаланды, тәсе өмір башланды. Чечек әчедіріклер, уядалар бөреклер, бірі бітлі тұрғайлар, чирбдішіп ойдайлар. Бақыңыз, әй балалар, қайтып келе тұрдалар, ұзақлардан қайталар, біз келдік деп айталар. Сілап бере қарылғаш, бізге кетіре құлғаш, юласыды от оқуй, қайыр дұвалар оқуй. Чайырларда ләлелер, қоқыс сәчасы бөлер, жүрті баба келді, белетіме рух берді. Дейді көзел бұлсар, чүкке көлді үйлік бар. Адай жүрдім жаланды, ядым өмір баштанды. Көзел, пегі кендім отыр, татам назын. А, Арифа, не есі шиыр? Хайсы шиырны білеміз біз? Мен тапыр шиыр білем. Мен тем білем. Шиын бірді қажық, сырайын. Хатиже. Көзел жүдім. Мана бақ несін. А, Йылдыз, Йылдыз сына қойды өжем. Машалла. Йылдыз. Машалла қазандыр сары демек. Сары түсінен. Сары түсінен Йылдыз, яш. Йылдыз сын депарсын сен. Назвычық ве яп. Ауын бе бересі бе парында. Назвычық ве яп, сон Әлмәзді Тоқты-тоқты, башта Әлмәзжің айтсын шиырны, әркез бекле Әлмәзжің. Кел Әлмәзжің, чек орта. Назы, яваш. Шыны Әлмәзжің. Насын ұшын, қар үшін жемей. Тоқты, қайсы шиыры сөйлейден Әлмәзжің? Менің көзеті тегім, ақан амана жығым, мифті бұға қолғыда, мана құдағына ача. Егер әнін аласам, Қолына мен салысам, Ярлығыңдан өпедем. Ах, анам, деп сөйедем. Ах, анам, деп сөйедем. Әнді? Оджамыз, әсіз сұрдыңыз тәлібелерден. Бұ шиырлерінің мөәлліфі кім? Кім язған бұ шиырлеріні, кім язған? Ибиде өсі! Машалла, машалла, машалла. Ой, деп, ой, деп. Сөйдемін шығын деп. Пачаны сыгын, рисым оча. Сон татан сөлейджек нести. Рисыным рисым япма. Нас рисым оча. Йылдыз рисым. Йылдыз деді япма, Хатиже. Хатиже оча. Мүлкін? А мен дедім япма. Хатиже оча. Я бірді қажық мүлкін мен да сөлейім бішілер. А арифіне Хатиже башлады сөлеме. А арифынен қайсы башланған шиырны білеміз біз назлы? Ана. Шиыр, шиыр. А.
Хайсы шири А арифнен білеміз. Нечедім бұндан есім япма. Ондары сұсы. Ада тілімізді. Ант. Ант әткербет, сөз бергербет, білет үшін өлбеге. Насын олсын бұл. Завал, машала хатыжы. Қардаштары үшін ұсыл. Олар үшін өткен бесем, қайғыр басам, яд басам, жүрегімде қарақалылар, қайда басын, құрысын. Аттеткен бір шу қаралық жұрт қашамлы сеппеге, дасын ұлысын, әке қардаш бір-бірлік көрбесін. Бұны құрып, бұқсан басам, бұқай басам, яд басам. Көзірімде аққан яшлар, дерья деніз хан болсын. Аттеткен бір сөз берген бір, білет үшін өлбеге. Біліп. Біліп, көріп, білетімдің көз яшымды сілбеге. Білбей, көрбей, бін яшасам, құрылтайлы хан болсам. Келі бір күн безаржылар, келір мені көбеге. Машалла, маша. Бу ширнын муэллифы ким? Номан. Номан Чирибич хан. Машалла, машалла. Эндель башка сөйлесін. А вы берне сөйлепай. Шын елмазжик сөйлесін, бірді хана. Не сөйлесін? Тур, оджа разылду, сөйлесін. Хатиже оджа. Хатиже оджа сөйлесін. Дан мені сөйлепай. Шын тоқты. А елмазжик сөйлесін, хатиже оджа. Сөйле. Сон енді хатиже оджа не десе, оны япыжамыз. Соль. Бүгін байбанған ұйым, кетім тұрсам, айнайым, төбен арат әтасында, қыла жіпіп басарым. Машалла, машалла, әлмаз тәлі бейді. Әлмаза беш. Әлмаза беш. Татанан дүй кей. Енді Хатиже оджа дегеніз. Хатиже оджа ұлыры сөйп епар. Хатиже оджа ұлыры. Сиди, татана, я даю пасу с рисом, сон, эльмаз одяг, сон, татан, эльмаз тикан дед, а татан пекчу. Если ты рисуй мне паху, где уду? Я уду с индису. Нет, ты лишу лепах, чух-чух-чух, что сидел. А все, раз вы татаря повесы. Буки. Деду ходят делать. Хотите у тебя деду ходят сухо? Сухо? Сухо. Стакан. Кель я прессу. Ресы божак юдыс бе ай. Ай? Ие. Веши ер. А сесе ойсы сөлебек бірші ер юдыс бе ай чуд. Мен білем. Кокчы тұсын вүт дуя. Ай ана кунес баба. Балалары юдыс бар. Лар оған. Эл хыз бар. Эл куню баба кунес. Бағы сөйсі жаға чес, ақсанда жүрғуынуа, кеде құрсетіла. Не, ну тұрыс бі? Отыр. Бесіклемі салай, әмене ерлай. Ада? Көкче тұрсын өдуя, әй ана, күнес баба, балалары юдыз бар. Олар оғлар, әлхіз бар. Башала отырды. Өте қатиде, өте қатиде. Не ұғу? Қатан, сенден не ұйчас. Сенесі бе пақ. Сен отыр. Я пресім бөбедім. Бұл сәрі тұс. Яқшы? Мы хотим.
Ленди, пасай, ами.
Лена. Дефтерода. Все. Все, я знаю. Она не ясна.